My dear, I don finally turn to village girl. I don finally turn to village girl. You understand? So, as I don become village girl now, you see this my puff puff wey I plait. Abeg, e still make sense for me o. I like am. Na banana na im dey hungry me. You know say I tell una say the rate wey this thing dey take dey hungry me, food, fruit, all this village village food, e dey hungry me well well. I no go lie you. And what do you think? I will eat them now. Na m eri ya. So, our discussion before concerning some of my followers wey dem dey always talk say,